El hospital se alza contra la noche, sus luces brillantes son un faro en la oscuridad. Las sirenas distantes aúllan, su sonido triste corta el silencio de la noche. La entrada de emergencias brilla, una promesa de atención urgente y esperanza desesperada. Las sombras se alargan desde las ambulancias estacionadas, testigos silenciosos de los dramas que se desarrollan. El aire crepita con ansiedades tácitas, una tensión palpable que se cierne sobre la escena, una corriente continua, de faros que pinta rayas en la noche, cada una llevando su propia historia. Parpadean los monitores en la penumbra, reflejando luces sobre el rostro inerte de un hombre. Médicos se mueven como sombras, susurrando en un esfuerzo frenético. Yasco está inconsciente, la vida pendiendo de un hilo sobre la cama fría. Un pitido constante, monótono, marca el ritmo implacable de la máquina. El sonido metálico es un cruel recordatorio de mi estado crítico. Me veo a mí mismo flotando arriba. Estoy inmóvil en la cama estéril del hospital abajo. Esta habitación se enfoca, dura e implacable, iluminada por las luces frías y clínicas de la habitación. Médicos, figuras, urgentes, distantes, arriba, mirando. Una profunda sensación de desapego me inunda. La escena de abajo se desarrolla como si estuviera en un escenario distante. El peso de la gravedad parece ausente. Mientras floto, noto un observador invisible en el drama de mi propia vida. El blanco estéril de la habitación del hospital se difumina, un marcado contraste con la vida vibrante que existía. Los monitores se detienen. Sus pitidos rítmicos son reemplazados por un silencio resonante y absoluto. Una sensación de profunda quietud se instala, pesada y asfixiante, en las secuelas de las habitaciones del hospital. El mundo se desvanece ante mis ojos. Los sonidos desaparecen, dejando solo el susurro silencioso de lo que se ha perdido. El vacío en el espacio se consume donde la vida una vez prosperó, un vacío donde la esperanza solía florecer. En lo desconocido, un silencio inquietante pesa mucho en mi mente. Una luz suave y etérea comienza a brillar desde arriba. La luz se intensifica, proyectando sombras largas y distorsionadas. El aire brilla con una energía invisible. La luz pulsa, prometiendo revelación o perdición, en un espacio etéreo. Perdido en la vasta extensión del espacio, una presencia me desplaza hacia una luz etérea, donde soy atraído por una fuerza irresistible. Mi figura es ingrávida, sin ataduras por restricciones físicas, una sensación de liberación inundando lo que queda. La sensación se desvanece a medida que la luz se intensifica. El cuerpo se convierte en un mero recipiente, un fantasma en el mar cósmico. Una abrumadora sensación de libertad recorre mi ser. Una liberación de las cargas terrenales ante lo desconocido. La luz me llama, prometiendo consuelo y comprensión, mientras la presencia se fusiona con mi cuerpo en lo infinito. En el espacio oscuro, formas luminosas comienzan a tomar forma. Un suave resplandor emana de las figuras etéreas. En un lugar increíble, las formas se materializan, llenando el vacío de luz. Una escena de otro mundo se desarrolla ante mis ojos. Algo increíble que no puedo explicar. Las formas brillantes pulsan con una energía desconocida. Una sensación de asombro y misterio impregna mi cuerpo y el aire. Veo una vasta extensión de espacio estrellado. Las nebulosas giran en colores cósmicos, un lienzo silencioso e infinito que impregna mi cuerpo. Una sensación profunda entra en mi cuerpo con una conexión con el universo. Una sensación de ser uno con todo. Cambios sutiles en la energía cósmica, como si el universo mismo fuera un organismo vivo que estuviera respirando. Una calma profunda y duradera me inunda, la paz del cosmos se instala en mi interior. Almas como puntos de luz, cada una irradiando firmas energéticas cósmicas únicas a través del vacío. El suave zumbido del amor universal. Una presencia constante e inquebrantable. Una memoria dolorosa emerge en una habitación bañada por el sol, el aire denso donde sobran las palabras no dichas. Vi la calidez de mi casa, que se ve empañada por el escalofrío y el frío de una discusión.
un choque de voluntades que resuena en el espacio. Una ola de remordimiento inunda mi cuerpo, y el dolor punzante de saber que infligía dolor a un ser querido. El recuerdo perdura en mi cuerpo, con una pesada carga de culpa en el entorno, por lo demás, brillante y alegre. La luz se intensifica, bañando todo en un resplandor intenso. Una comprensión profunda amanece en este espacio. Cada palabra tiene un peso inmenso en el universo y en mi cuerpo. Cada gesto hecho está en esta energía. Fluye por mi cuerpo y el universo. El espacio zumba con un poder tácito omnipotente. Ahora la luz del sol salpica a través de los árboles del parque, proyectando un brillo cálido sobre una escena de serena belleza. Comienza un flashback de recuerdos, de amabilidad que ondulan en el aire. El acto de bondad inunda la escena, y un rostro de un extraño grabado de gratitud. Un profundo sentido de amor emana de mi corazón, un regalo dado libremente. El parque vuelve a enfocarse, el eco de la generosidad perdura en el aire de este momento. La oscuridad infinita se convierte en una luz que se desplaza en el vacío silencioso, en un lienzo cósmico. Las estrellas brillan en la oscuridad infinita mientras me desplazo en el vacío silencioso, una figura solitaria contra el lienzo cósmico. Remolinos de nebulosas pintan el telón de fondo, sueños cósmicos desplegándose en silenciosa majestad a mi alrededor. Estoy sorprendido por esta vista. Perdido en la contemplación, reflexiono sobre los secretos de la existencia. El universo un testigo silencioso de mis pensamientos. Una revelación amanece, cuando una voz retumba como un eco en mi mente. Entiendo que el propósito de la vida es aprender a amar. Las estrellas parecen latir con un significado renovado, el cosmos resonando con la sencillez del amor. Comienza una onda cósmica, fuerzas invisibles reuniéndose. Las sombras se alargan, distorsionando las formas familiares de un hogar. La energía crepita, una tormenta silenciosa gestándose. Noto unas energías. El aire se vuelve más tenue. Una sensación palpable de expectación en mi mente. Una luz cegadora estalla, revelando una forma que me envuelve. Una presencia inmensa se manifiesta, dominando toda la energía. Una presencia silenciosa se cierne en la vasta extensión, que se me muestre delante de mí. Una energía me transmite un mensaje, silencioso pero imposible de ignorar. El mensaje resuena en el vacío, y en mi mente, una profunda sensación de urgencia se instala en mi mente. La decisión se consolida en mi mente y debo regresar a la tierra. La resolución de mi decisión pende en el silencio cósmico que recorre y el cielo infinito. En el vacío absoluto, un único foco corta la oscuridad, revelando la vacuidad de un escenario desnudo. El resplandor implacable de luz acentúa la nada más allá de su alcance de mi vista, un mundo engullido por las sombras. Una voz resuena desde el abismo, con una cualidad etérea. Somos almas. ¿Somos almas? La voz continúa, las palabras flotando en el aire como un susurro inquietante. Teniendo una experiencia humana, el foco permanece fijo, un faro inquebrantable en la oscuridad circundante, iluminando la profunda de este lugar. El escenario permanece vacío, pero las palabras perduran, creando una sensación de anticipación y cuestionamiento existencial de infinitas posibilidades. En un lugar desconocido, una luz que comienza a materializarse, tenue al principio, prometiendo calidez y consuelo. La luz se intensifica, volviéndose más brillante. Su resplandor comienza a definir en el espacio circundante. Tentáculos de luz se extienden, envolviendo suavemente la escena, empujando las sombras hacia atrás. Bañado en una radiación etérea, la presencia de la luz evoca sentimientos de profunda paz y amor incondicional. El espacio ahora está saturado de luz, un abrazo reconfortante que trasciende el reino físico. La luz pulsa suavemente, un faro de esperanza y tranquilidad en un espacio por lo demás indefinido. Un espacio desconocido, sutilmente iluminado, guarda secretos en sus sombras. Una voz resuena, distante pero íntima.
rompiendo el silencio. La vida continúa, susurra la voz, una promesa de esperanza. La vida continúa. El amor es la clave, insiste, un faro en lo desconocido. Para trascender a la muerte y vivir plenamente, concluye la voz, resonando con vida mi cuerpo. Despertar, repentinamente. La desorientación araña los bordes de mi conciencia. El olor estéril de antiséptico llena el aire y un agudo e indeseado dolor rodea en mi mente. Una cacofonía de pitidos resuena en mi mente. Los monitores gritan su sinfonía mecánica. El pulso duro y rítmico de las máquinas que soportan mi vida vital, que domina la habitación. Una habitación de hospital austera. Una visión de blanco y cromo bajo una luz tenue. La realidad se difumina con los vestigios persistentes de una pesadilla de una realidad. En una estéril habitación del hospital, las lágrimas corren por mi rostro, no por pena, sino por alegría. Cada sollozo es una liberación para mi cuerpo, una forma de deshacerse de cargas que se han llevado durante demasiado tiempo. La gratitud me inunda en oleadas, un regalo profundo e inesperado en mi mente. La tenue luz se refleja en la humedad de mis ojos, reflejando un alma purificada en mi cuerpo. Un voto silencioso se graba en mi corazón, una promesa de transformación en mi vida. Algo profundo dentro de mí ha cambiado, alterando para siempre el curso de mi ser. La luz del sol inunda mi habitación del hospital, proyectando largas sombras. Mi figura solitaria mira por la ventana. El sol brilla intensamente, marcado con el contraste con la habitación estéril. La ventana refleja un anhelo por el mundo exterior, dentro del interior de mi mente. Una observación silenciosa del día brillante e indiferente se refleja en mi mente. La esperanza y la resignación se mezclan en la iluminada habitación bañada por el sol. Una atmósfera sombría llena en un espacio desconocido, cargada de aceptación tácita. Contempló lo inevitable. Un momento de tranquila resolución de esta situación. Estoy profundamente pensativo. Una chispa de comprensión cruza mi rostro. El aire está quieto, marcado por el peso del abrazo de la mortalidad. Ya no temo a la muerte. Sé que en otro lado sigue la vida. Sé que no es el final. Después de abandonar esta tránsito, donde estamos, camino en la playa, donde el sol brilla y las olas rompen suavemente. Es un día hermoso, más en esta realidad. Paseo por la playa, los granos de arena suaves bajo mis pies. Me recuerda el otro lado. La brisa acaricia mi rostro, llevando el aroma del mar. Un abrazo refrescante en mi mente. Respiro profundamente nuevamente como si fuera mi primera vez. Absorbiendo la inmensidad del océano, se mezcla con el suave murmullo de conversaciones silenciosas de las personas. Comparto mi historia con un amigo. Estas palabras flotan en el aire cálido y acogedor. Cada palabra que digo pinta un cuadro vívido contra el telón de fondo del café soleado. Los sonidos ambientales se desvanecen mientras mi amigo escucha atentamente, atraído por mi narrativa experiencia. En la oscuridad absoluta, una sola luz parpadea, no revelando nada más que el vacío. El espacio es indeterminado, un eco inquietante de lo que fue, o podría ser. Escucho una voz que susurra desde las sombras, una frágil declaración de verdad. Mi misión es recordar que el amor es lo único real. El sol se pone bajo, pintando las cumbres de las montañas con fuego mientras desciende el crepúsculo. Las sombras se alargan, tragando los valles mientras los últimos rayos de sol se desvanecen. Un profundo silencio cubre las montañas, roto solo por el susurro del viento. Al contemplar el horizonte, una sensación de conexión con el vasto universo me inunda mi espíritu. Las montañas se alzan como testigos silenciosos de la danza de la luz y la sombra. La eternidad se despliega delante de mí. Un mundo invisible se revela delante de mí, envuelto en misterio. Las sombras bailan donde el ojo no puede alcanzar. Un momento suspendido en la reflexión de mi espíritu. Una voz resuena,
haciéndose eco desde lo desconocido. La vida continúa mucho más allá de lo que podemos ver. La vida persiste más allá de nuestra vista. La noche envuelve el hospital, proyectando largas sombras por los pasillos silenciosos. Estoy sentado en el ordenador, donde la luz me baña por el suave resplandor de una pantalla de ordenador, revisando historiales médicos. Una leve sonrisa en mi rostro mientras observo los cambios positivos en mi vida. Ahora, mi sonrisa insinúa una victoria silenciosa. El suave zumbido de las máquinas me recuerda y subraya el sutil drama de la curación. Ahora ve en este gráfico reflejo de las historias de resiliencia, marcada por ganancias constantes, de las vidas. Ahora camino bajo el sol de esta ciudad como un observador silencioso, observa cómo se desarrolla la vida. En este mundo donde vivo, un mar de rostros pasan, cada uno grabado con sus historias no contadas. En lo mundano o cotidiano, una sutil belleza empieza a brillar delante de tus ojos. Cada momento ordinario brilla como una joya escondida en tu corazón. Bajo el manto de la noche, en el corazón de mi casa, me siento y escribo mis pensamientos en mi diario. La tinta fluye, capturando la esencia de mi experiencia, cada palabra, cada pincelada en el lienzo de mi memoria. El diario se convierte en un recipiente que contiene mis alegrías, tristezas y triunfos y tribulaciones de mi experiencia. En la quietud de la noche, en mi diario, es mi confidente, testigo del desarrollo de la historia de mi vida. Un tierno flashback ilumina el aula donde estaba, llena de la promesa de la juventud y el descubrimiento. La suave luz entra por la ventana, donde un niño comienza a aprender las profundas lecciones del amor y la compasión. La inocencia florece, nutrida por la calidez de la luz y la seguridad del abrazo que inundaba del aula. Las semillas de la empatía están sembradas en este aula, prometiendo un futuro rico en comprensión y amabilidad. El jardín estalla en vida, una vibrante exhibición de la primera enfloración de la primavera, pintando la escena con esperanza y renovación. La luz del sol se filtra a través del dosier verde, proyectando una luz suave y moteada que danza sobre los pétalos. El aire espeso de la fragancia embriagadora de las flores, un dulce perfume que susurra nuevos comienzos. Cada flor despliega sus delicadas capas, revelando un espectro de colores en una silenciosa sinfonía de crecimiento. Las abejas tararean una melodía alegre mientras revolotean de flor en flor, recolectando néctar bajo la luz dorada. La luz del sol entra a raudales por las vidrieras, iluminando la antigua iglesia. Las voces resuenan suavemente mientras un sermón llena el espacio sagrado. Escucho las palabras del sacerdote sobre el perdón que flota en el aire. Los rostros a mi alrededor reflejan contemplación, bañados por la luz que los coloreada. Una atmósfera de solemne reflexión impregna la iglesia. El otoño cubre el bosque, las hojas giran como recuerdos dorados. Cada hoja que cae susurra sobre la fugaz de la belleza de la vida. La luz del sol se filtra a través de las ramas, pintando el suelo del bosque. El viento transporta el aroma a la tierra húmeda y hojas en descomposición. Una sensación de melancolía silenciosa flota en el aire, donde un recordatorio conmovedor. El gran teatro brilla bajo el abrazo de la noche. Un faro de historias no contadas. Dentro del teatro, las sombras bailan con anticipación mientras las cortinas esperan su señal para abrirse. Me siento envuelto por los asientos de terciopelo, listo para presenciar la danza del amor y la punzada del sacrificio. Las luces del escenario brillan, proyectando un resplandor cálido, y la obra comienza. Las emociones surgen mientras los actores tejen historias de pasión, pérdida y devoción absoluta. El amanecer rompe sobre el desierto, pintando la arena con tonos de oro y rosa. La inmensidad se extiende hasta el horizonte, un mar de arena bajo, en un cielo infinito. El silencio desciende, en un ambiente roto, solo por el suave susurro del viento. Mi figura solitaria se alza silueteada contra el sol naciente. Me sentí pequeño, pero conectado con todo bajo la vasta extensión. El desierto respira, como un antiguo recuerdo y atemporal.
La luz del sol entra a raudales en la biblioteca, mientras busco consuelo, perdido en las páginas de experiencias cercanas a la muerte. Examinó detenidamente los relatos del más allá, buscando respuestas en el silencio sepulcral de la biblioteca. Cada palabra es un salvavidas, que me adentra en los misterios más allá de la vida. Mi concentración está en la buscando de la esperanza en las palabras escritas. El peso de las preguntas tácitas perdura en el aire que me rodea. La luz del sol baila sobre el río, una invitación brillante para escapar del calor del verano. Sumergido en el fresco abrazo del río me inunda. Cada ondulación pulsa con vida, llevándose las cargas de mis días. Reanimado, me levanto del agua, renacido con la energía del río. Gotas de agua se aferran a mi piel. Cada una es un pequeño espejo que refleja el vibrante río. La corriente del río fluye en mí, una fuerza vital que me conecta con la tierra. Dentro de un museo, un observador silencioso se encuentra entre las obras maestras, absorbiendo la belleza y el sufrimiento de los humanos. Los lienzos cobran vida con colores vibrantes. Cada pincelada conta historias de alegría, tristeza y experiencia humana. Las esculturas se erigen como testigos silenciosos de la historia, encarnando la fuerza, la fragilidad y el espectro de las emociones del ser humano. La luz se filtra a través del gran salón, iluminando las obras de arte y mi rostro pensativo de mi ser. El museo se convierte en un santuario, donde el arte me trasciende el tiempo y habla en las profundidades del espíritu humano. Estoy en pie en el cementerio y siento la suave caricia del recuerdo, un eco suave de amor. El aroma de la tierra se eleva, mezclándose con la sutil fragancia de las flores marchitas. La luz del sol se filtra a través de las hojas, proyectando sombras moteadas sobre las piedras desgastadas. Una promesa silenciosa flota en el aire, un vínculo inquebrantable por el tiempo o la separación de mi mente. En este espacio sagrado, el amor trasciende a la pérdida, en una presencia interna para siempre, que está cerca de mi mente. En la quietud de mi casa, la noche me envuelve todo mi ser. Busco la paz interior, en un santuario que se encuentra dentro de mí mismo. Estoy meditando en las profundidades de mi espíritu, mi respiración se ralentiza, los pensamientos retroceden en mi mente. Una búsqueda de conexión, en un anhelo de lo divino. El silencio se amplifica, la presencia se expande. La serenidad amanece en mi habitación. Bajo el vasto lienzo de la noche, la playa se extiende en la oscuridad, reflejando la extensión estrellada del firmamento. Estoy perdido en la contemplación de la inmensidad del universo que se impone. Esto es un recordatorio humillante de la existencia de lo divino. Una figura solitaria se alza en una silueteada contra el cielo estrellado. Estoy empequeñecido por la grandeza cósmica. El aire permanece inmóvil, llevando susurros de una eternidad, mientras mi alma busca su lugar entre las estrellas. Mi alma es bañada por la luz celestial. La playa se convierte en una puerta a la introspección, en un viaje hacia lo infinito. En el pasillo estéril del hospital, me acerco a la habitación de un paciente, un faro de esperanza en medio del ambiente clínico. Dentro, el paciente levanta la vista, con los ojos llenos de una mezcla de cansancio y expectación, y comienza a compartir mi historia, mi voz, resonando con empatía y comprensión entre los pacientes. Un atisbo de esperanza se enciende en los ojos del paciente mientras me escuchan atentamente, encontrando consuelo en la experiencia compartida. En esta habitación silenciosa se forma un vínculo, trascendiendo el ambiente estéril con la calidez de la conexión humana. Camino bajo el sol vibrante. En una bulliciosa ciudad se despliega, llena de vida e historias no contadas. Extiendo una mano, ofreciendo ayuda a alguien que está luchando por ver la luz, un simple acto de bondad. Veo cómo se ilumina, el rostro se ilumina con gratitud, en agradecimiento silencioso intercambiado con la cálida luz. Una sensación de plenitud inunda cuando se da, en una alegría silenciosa que florece del servicio desinteresado. En el corazón de la ciudad,
El efecto dominó de la bondad se propaga, tocando vidas y tejiendo conexiones. En mi casa, bajo el manto de la noche, abrazo a un ser querido. En un abrazo eterno, mis brazos envuelven con fuerza. Con mi pareja que es como un refugio de calidez y afecto. Una profunda expresión de amor aflora en el aire. Tácita, pero profundamente. La gratitud aumenta en una promesa silenciosa de apoyo y devoción inquebrantables. Las emociones se desbordan, pintando con matices de ternura y conexión sincera. Escalo bajo el vasto cielo, comienzo mi ascenso. Cada paso es un desafío contra la imponente montaña. El aire se vuelve más tenue y el mundo se extiende por debajo, en un tapiz verde y oro bajo la mirada del sol que me inunda. Los músculos arden, los pulmones duelen, pero con cada ascenso, la cima parece más cercana, la meta más alcanzable con esfuerzo. Alcanzando la cima, y rompo mi alegría con un grito triunfal que se me escapa de mis labios, una sinfonía de fuerza que resuena a través de las cumbres. En el imponente montaña, mi silueta se muestra contra el horizonte, imbuido de la pura fuerza y belleza de la vida. En mi casa cojo un lienzo que me espera, listo para capturar un encuentro con el olvido. Los pinceles giran, donde los colores se mezclan para representar los momentos etéreos de una experiencia cercana a la muerte. Cada trazo cuenta una historia, un viaje a través del delicado equilibrio entre la vida y lo que ya yace en el más allá. El lienzo se convierte en un espejo, reflejando la danza de las almas con la mortalidad. Un cuadro vívido emerge en mi mente, que es transformando en un encuentro con la muerte en un testimonio de supervivencia y arte. La luz del sol salpica a través de los árboles, pintando el parque con patrones cambiantes de luz y sombra. La risa de los niños resuena en el parque, con una sinfonía alegre llevada por la suave brisa. Un caleidoscopio de colores se muestra en mi mente, mientras los niños persiguen palomas, con sus rostros iluminados por una alegría pura y absoluta. Observó, como un observador silencioso, mientras sus espíritus despreocupados bailan bajo el sol de la tarde. La simple alegría de los juegos es un contraste marcado y hermoso con las complejidades del mundo. En sus ojos inocentes, vislumbro la profunda belleza y el potencial ilimitado de la vida. En una sala de conciertos tenuemente iluminada, las primeras notas comienzan a llenar el aire, resonando con anticipación. La música se intensifica, envolviendo al oyente en una ola de sonido puro y edificante. Cierro los ojos, rindiéndome a la sinfonía, una conexión que se forma con algo más grande. Cada nota vibra en un camino hacia lo trascendente, disolviendo los límites del yo interno. Mi alma se eleva, llevada por la melodía, encontrando consuelo e inspiración en el armonioso caos. Una profunda sensación de paz se instala. En la sala de conciertos se desvanece a medida que la música se convierte en la única realidad. Bajo la vasta extensión del cielo, tengo una sensación de asombro que me invade. La eternidad extendiéndose por encima de mi cuerpo. Mirando hacia arriba, siento el peso de la presencia divina, una promesa que me susurrada en el viento. Los cielos se despliegan, en un lienzo infinito que pinta visiones de lo que ya hace en el más allá. Estoy perdido en la contemplación de este cielo que se convierte en un portal, uniendo lo terrenal y lo eterno. Una sonrisa tranquila adorna mis labios mientras me dejo llevar por el sueño, las preocupaciones del día desvaneciéndose en la noche. La luz de la luna pinta la habitación con un brillo suave y etéreo, proyectando largas sombras danzantes sobre las paredes. El aire permanece inmóvil y silencioso, una sinfonía serena rota solo por el suave ritmo de mi respiración. Una sensación de tranquilidad envuelve la habitación mientras el mundo exterior se desvanece en un murmullo distante. Mi rostro está bañado por la suave luz de la luna, una imagen de serenidad y paz en la noche tranquila. Los sueños comienzan a tejer su magia, llevándome a un mundo de